Oh, bem. Karibu sana, karibu sheri. Karibu sana. Karibu combo bar mama. Tante. Sawa. Uyu ni fiancé wanje. Hano ni combo bar nahe. Buriya sinakuwe ko n'imodoka ari ye. Umve nanje nk'umuvyeyi ndabahezagiye. Bani banje mugubwe neza. Mafi, karibu mu muryango. Mama, ngoja kidogo tunakuya. Sheri ulindanganya kwa kweli? Mbeshiki? Au kwa niambia kama tanto wako na Rusangi. Mwasi ikibazo kiri he? Binapita tabili mimi sikuwa nawaza kama muda mako mteza kwa damu ya Rusangi. Mimi nilikuwa na kama uko muhumuro 100%. Leo nakia nishitukia sima kwa Rusangi. Ura tante wanje. Uwe urumva ne tante wanje. Aba mu nkambi kubera yuko bahunze nyine ibyabaye iwabo. Ile vitu unashaka kama banabijileta kabo peki banajileta mashida kwabo kisha banakesi letu kwetu bugu. Sawa Sika nikwambie. Mimi vraiment sikuwa nakoteza nifanyia hivi. Mako ananiambia mufaye yetu na bitakuwa mu nyumba yetu bitakuwa. Baklia bangu business yangu natayarisha. Batu batoka banakia papa nakuta aseme mko mtu. Mimi nakwambia bayuwe tu kama ni tu Rusangi. Wale biko na reputation mubasa. Bakia tu bari kani ba Rusangi utanarisha kila kitu. Wivunika nabyumvise sheri. Sibyo? Tante dutaye. Urabona usheri wanje. Nakuyu wari sheri wanje. Birarangiye. Bigenze gute? Guhera ubu birangiye sinshobora kubana n'umuntu nkawe ufite amacakubiri ameze gutyo ngo wanga abanyarusangi bagira iryo vangura rimeze gutyo mba nabana na sasa lakini mbona uko nalalamika nawe batubiko tutabiongelea kuko oya we no akira ko ntake zawe nibashaka babyumve byose ariko nge ntabwo nshobora kubana nawe reka twigende umva lakini sheri no uzabaze ivangura rimeze gutyo ntabwo nshobora kurya hanga